Pathian ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak puangtu sung ihsin kan pawlkom le theizik in hruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding hi Pathian ih thutiam tampi lakin pathumte kan zoh tlang ding ih thazaang laknak kan nei ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian in hruai kan lungawi tuk, na thu theihter in sian ruang khalah lungawi thu ka lo sim hrih. Kan theihmi thu, kan hnangamnak, kan cahnak, kan thazaang ah a thar in in tuahsak bet hram aw. Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Le Pathian in thutiam ti hi a fate pawl hnenah in tiam hi vel a si lo ih, capo a si lo ih, a terh in in ter fawn lo. Ih Pathian in thutiam ti tikah in tiam, in tiam ko nain in tiammi vek ih a tak ih a run cansuahnak dingah kanni pawl in tuah dingmi kan nei ve. Hi curuangah thu hi pawng patiam in in tiam si loin, "Cutin ti uhla, cutin ka ti ding," ti kha Pathian ih thu in tiammi si. Hi curuangah thu in tiam si, kei ti a ṭul lo, kei ta a ṭul lo, amah in ṭuanvo a la ding ti ringawt kha a ngah lo. Abraham hnenah fapa ka lo pe ding a timi cu phundang a si. Tu ih khavek lam si loin, cuti nan ti le cumi ka lo tuahsak ding, cutin a si ding timi ih thutiam kha kan zoh tlang ding. A pakhatnak ah Pathian in thu in tiammi cu Saam nambat 81 siarnak 10, 81 siarnak 10. Kei cu Jehovah na Pathian ka si. Izipt ram ihsin a lo hruaisuaktu, na kaa kaupin ang aw, cule ka khatter ding. Na kaa kha kaupin ang aw, cule ka khatter ding. Hitawkah Asap ih Saam a si ih, na kaa kaupin ang aw, cule ka khatter ding. Izipt ram ihsi lo hruaisuaktu Jehovah cu keimah hi ka si. A umzia cu Izipt ram ihsin ka lo hruaisuak zo. Kanaan ram ah nan va lut ih neihmi cuca nan nei lo. Ziang kutken khal nan nei cuca lo. Inn khal puah cop a ṭul, khua kha din cop a ṭul. Ziang a si khale Izipt ram ihsin lo hruaisuaktu na Pathian ka si ruangah na kaa hi kaupin ang awla cule ka khatter ding. Pathian ih khahter theinak ding ih ka aan a ṭul tinak a si cu. Curuangah hitawk thu ih Pathian ih thutiam hi a fale pawl hrangah cun a va sunglawi tete ve. A va nuam tete ve. Tu khalah nang khal, kei khal Pathian in na kaa hi kaupin ang aw. Na aan zatzat in khatter dingin kei cu ka nung a si tinak tluk a si. Zumtu le nu voi tam tak ah hin Pathian in kan ṭihhrut in siang lo ti hi a ciang ti au. Si lo le khon amah Pathian in a fate pawl lakah kaa kan aan ih run khahter hi nuam a ti tuk a si ti khal hi hitawk ah fiangten kan thei thei. Curuangah na nitin nun ka nitin nunnak ah Bawipa cangvai thei ding ko ih hmun na ken le tikcu na pek ka pek hi a va thupi lawmmam em. Saam thotho 107, siarnak 9 ah tihalmi nunnak kha a di a riamter, a rilrawngmi nunnak kha ṭhatnak in a khatter. Kha ti a halmi hnenah cun tihal rehnak, a hal lomi a si lo, a halmi hnenah hin tihal rehnak pe dingah, si lo le khon tuahsak dingah Pathian cu a nung a si. Na nitin nun, ka nitin nunnak ah na neihmi Pathian, ka neihmi Pathian hi a nung a si. A sing dah lo, a itthat dah lo, thuhngilh a nei lo ih, na kaa ang aw maw ti kha nang teh, kei teh, nitin nunnak ah na kaa, ka kaa ka aan dan ding cu ziangtin saw ti le, Pathian cangvai ding ko ih a duh dan ih nun le cangvaih hi zumtu in kan kaa kan aannak si. Zumtu in kan ka kan aannak a si. Curuangah Pathian cun a duhdan lo vek ih cangvaihnak le thiltinak ah silhkhah ding ṭuanvo hi a la lo lawlaw. Cumi ahcun Pathian duh lo dan in na ka ka ang in na thei aw ih a lo silhkhah in na thei aw si le Pathian a si lo ding kha kha. A dang a si ding, midang an si ding. Ziangahtile a duhdan le amai lungkimnak hi kan Pathian hin ziangtik lai khalah hin a ṭhat bik ih ziangkim a theih ruangah cumi vek lawng cu Pathian ih duhmi si. Cun kei nu kei pa hi Pathian duhdan in ka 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 ang maw? Cule a run silhkhah ding ṭuanvo hi caan ka pe maw, tikcu ka on maw ti hi kanmah te ciar hin kan check aw pei ih, ziangahtile Pathian ih silhkhahmi cun a lo puarthauter lo ding. Pathian ih khahtermi cun a lo nuamter ding. Pathian ih cangvaih le a khahternak cun a lo hnianghnar in i hnianghnarter ding si. Cucu a leuh in na leuh ding tinak si cu, na nuam tuk ding tinak famte. Kha curuangah kan Pathian a fale hi in ngaihsak lawlaw, in duhdawt lawlaw. Curuangah ang aw, na ka kha ang aw, ka run silhkhat ding. Ka rel ṭheu, lungruh hi a ṭha lo, tumruh cu a ṭha hi ka ti ṭheu. Aan a duh ih duh lo. Israel fate pawl rul cuk an tuar ih an thi ih, a cumi ih an thih lo ih an damnak dingah rul thahsak loin dar rul tarter ih, cumi zoh khan rul cuk ih thih lo ding kha si. A cu ko sawh zoh duh lo ih lungruh. A ngaingai cun Pathian in rul cuk ih an thih lonak ding ih a tuahsakmi cu zoh dar rul tarmi si. Cumi zoh ding si. Tuisun ni khalah na ka na aan a si le a lo khahter ih khahter ding hi Pathian ih in tiam. Amah lawngte hi tawk zawn ah na thin a bang ih ka thin a bang lonak dingah na duh tikcu le na duh dan cun Pathian cun a lo khatter ih in khatter lo thei. A san cu thu hmuahhmuah a ṭha le sia thei thluhtu cu kan Pathian si. Kan Pathian a si. Kannih cu hmailam hi a ṭhatnak a siatnak hi phang kha kan thei lo ruangah, asinain Pathian duhnak vek ih ka aan ding lawngte cu kan hna si ko. Ang ko aw. Cule a khahter ding caan nang le kei hin kan thei lo. Hngak uhsi. A khatter ding a si mai. Cumi cu a duhnak vekin zumtu ke kan kar in kan cangvai maw? A duhnak vekin hmailam kan pan maw? A duhnak vekin kei hi, kei nu hin hna ka ṭuan in kei pa hin hna ka ṭuan maw? Ti lawngte cu kan check aw ding. Minung dan ih hlawhtlinnak hmuahhmuah ih Pathian ih khahtermi cu a si thluh kher lo ding. Ziangahtile cubang vek hi Pathian ih dik lo zet ih cangvaihnak a um dah lo ruangah kan ṭong ngamnak si. Na ka kaupi in ang aw. Mangbangza ih Pathian kutcak langnak ding sangka hi sung len uh, on uhsi. Zumtu len uh, on uhsi. Cumi cu si Pathian ih cangvaih le kutcak kan hmuhnak ding kha. Ziang a si? Khua pakhat ah hin kawhhran pakhat an um ih pa bik deuh thawi an neihmi pacang pakhat hi a um ih, crusade tuah ding an ti le nih kha tui lem lo cu crusade vek hi. Ṭul lo. Ziang kha si lo. An phur hlut hlo men, ziang kha si lo ti ringring khi si. Ṭhimnak ah thawng 50 an nei sisehla, a ṭuatsak ih thawhhlam cu zat, sincaw cu zat, thaithawh a cu zat, zanriah cu zat, ti vek pawl a ṭuatsak ciamco tikah tingkhat, thawng 50 an neih le tingkhat cem hrawng khan a ṭuatsak. Kha si mai, kei cu ka ngam lo. A duh lo pheng thawn ka ngam lo, a ti. Asinain an pastor pa in ui pakhat a vul ih, cui ui cu crusade kawhnak dingah a hmang. Ka tel kei khal. Cui ṭum ahcun tlawngkai ni hnih zingah a ui kan that ih zingzan ah kan ṭhuat thluh. Asinain inn dangdang ah rawl in sawm ih an cem nawn lo tluk si. Mangbangza in Pathian kutcak a lang tikah pastor pa in Pathian kutcak kan hmuh theinak dingah kan tuah ding. Neih cia um lo, a ziang khal le Pathian kan ring ding tiah Pathian rinsan ih ka ang ih crusade a vun sawm cu minung 10 luan lai kan si cu, kan tam zet cu mikhual kha. Pathian in mangbangza in cawm ih a kutcak hi a lang si. Pathian hmin sunglawi seh. Curuangah na kaa na aan a si ahcun maw a khatter ding. Milai hin program le ziang kan ti ding, budget kan tuah lo ding ka tinak a si lo. Budget tuah aw, na budget kim thlep thlep ih Pathian ṭul lo vekin a cangvaih hnakin budget kim lo in na kaa na aan ih Pathian a run silh kha ah khan ziangkim hi a remcang sawn si. Ziangkim hi a ṭha a si. Milai budget tuah le program tuah lo ding tinak lamlam a si lo. Cumi parah Pathian kutcak lang dingin kan kaa kan aan a si le mangbangza Pathian kutcak a langmi hin in nuamter tuk ding, in thathoter tuk ding, cumi ding cu Pathian in center in duh si. Kha cu lawng a si lo. A pahnihnak ah Pathian in thu in tiammi cu ziang saw ti len Joshua bung 1 cang 3nak ah, Joshua bung 1 cang 3nak ah a siar hin ka run siar nge nge ding ih, bung 1 cang 3nak ah cun, Mosi hnenih ka sim zo vekin na kesa phak ih na palnak hmunkip cu ka lo pe ding. Na kesa phak in na palnak hmunkip cu ka lo pe ding. Mosi hnen khalah ka sim zo. Cumi cu Daan Peksalnak bung 11 cang 24 ah a um. Nan palnak kip cu nan ram ah ka lo pe ding. Kha hmaisa na kaa ang aw, ka khatter ding. Hitah Pathian thutiam cu Joshua hnenah na kesa phak in na palnak cincin cu na ram ah ka lo pe ding. Pathian in Joshua hnenah ram a pek ding cun maw a palnak cincin a ṭul a si cu. Cutikah Joshua cun Israel mi le fate pawl cu a hruai, ral an do, hmailam an pan, Pathian in mangbangza in an ram ah a pe vivo ih Kanaan ram cawhnawi le khuaitizu luannak ram tiangin. Le sung le nu, curuangah na pal ka palnak cincin hi a va thupi ve. Cumi ah Pathian in ram in pe ding a si cu. Curuangah Joshua hi maw Pathian hitin Mosi hnen khan rak ti vekin a ti tikah Joshua hi bung 13 cang 1 kan zoh si len, Joshua nang le na tar si, ram lak ding le a tampi lai si tiah Joshua a tar hi Pathian a rak ui zet cu. Tar hnu cun hna le a ṭuan ṭhat theih nawn fawn lo tikah Pathian in le no takin Joshua cu a tuah sal fawn lo. Na tar hi a poi tuk aw, ram lak ding le tampi lai. Joshua na palnak cin ngam tak ih ram zoh thlingthlatu minung 12 lakah Joshua le Kaleb khan kan Pathian lakah kan hel lo si le maw, kan neh ding, kan la ding ti ngam pa si. Khale curuangah ram kan laknak dingah na nitin nun ih ke na kar ih na palnak cin cu Pathian in mangbangza in a kutcak a lo hmuhter, in hmuhter ding in tiammi si. Ram lak kan ti tikah leilung tlun ih ram thu kan relnak a si lo. Anni san ahcun a rak si nain tu ahcun cuti cu si hlah e. Thlarau lam ih ke na kar ih Pathian ṭihzahnak thawi hmailam zumnak ih ke na karnak cincin ahcun mangbangza Pathian a cangvai in a tel ding. A si ahcun minung bancak rinsan cu Pathian in a duh lo. A si, amah Pathian lawng rinsan hi a duh. Cumi ih Pathian ih in pekmi kan ram ah hi cun kan Pathian kha thuneitu ah cang thei ding si. A san cu amah ih in pekmi a si. A si ahcun zumnak in ke hi kan kar ke. Pakhat pa hi zumnak in ke ka kar tiah tetti a khan ih, a khan a khan ih, tu khal hi zumnak bakin si ka pok ding a ti. Zumnak bakin ka pok ding tiah au neknek ta ih, cuti a au neknek ta cun cu zumnak a pok na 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 cu mi hrekkhat in an vun pe ih, a fehnak ding cu an tumsak ih, cunah cun pakhat in a hun ṭongmi cu, khakha cu zumnak kutdawh a si a ti. Ziangtin nannih tein nan ruat maw ka thei lo. Zumnak in ke kan kar ih ram kan lak ih hmailam Pathian kutcak kan hmuh theinak dingah cun nangmah le keimah hi kan thupi ih report pek khal cu a sual thluh cu kan ti lo ding nain thlacampi sawm hi a sual thluh lo e, sawm ding a si ko e. Asinain kanmah ih lungput kha Pathian sunlawinak ding sawntu kha sisehla cumi cu a thupi tuk aw. Cucu lar duhnak le thil dang lampi ciamco beiseinak si lo ih amah Bawipa Pathian ih ram in pek ding beiseinak thawi kan ṭantlang cu sual lamlam lo. Sung le nu, curuangah zumnak ih khatlam Pathian mithmai tu sawn thlir ta ih ke kan vun kar ding ti hi cu a thupi zet, asinain tisa cun cumi cu a tlin ṭheu lo. Tisa hin cumi cu a tlin ṭheu lo. Kan rualpa in kan rualpi pakhat hnenah, "Zumnak thutiam ka tiam ih zaangfah tein i bawm aw," a ti. "Zumnak thutiam tiah bawm awk ci si lo pi, nangmah ih zumnak si si," a ti. "Bawm awk le khon a ngah ol deuh si lawm," a ti vekin. Zumnak in ke kan kar ih Pathian rinsan tein hmailam ah kan ke kan kar a si ahcun Bawipa in in pe ding ih Pathian in in hruai ding ti cu in tiammi a si. Asile sung le nu, hitin vun rel ka duh. Bawipa ih kutcak a si ciahmi na hmuh tinte hin na hrang ka hrangah hriak si. Pathian hrangah ziangtluk ih thil sunglawi saw si. A fate pawl ih ke kan karnak ih rungcang vaih hiar em em tu a si. Curuangah cuti ti tikah keh le vorh minung kan zoh lo lawlaw ding ka tinak lam a si lo ih Pathian lan hlah seh ka tinak sawn kha a si. Cumi in Pathian duhnak vekin ke kan kar ih hmailam kan pan a si ahcun tumawcop Pathian a sinak kha phuan lang awk duh ringring pa a si ti kha hitawkah na biakmi ka biakmi cungcang ah kan theih ka duh. Le a pathumnak ah ziang saw ti len Jeremiah 33 a fate 3. Jeremiah 33 a fate 3nak ah ka run siar ta leh ding. Hitawkah i ko awla ka lo sawn ding. Cule na theih lomi thil ropi le maksak ka lo hmuh ding. Ha? I ko awla ka lo sawn ding. Thil ropi le maksak ka lo hmuh ding a si. Pathian in Jeremiah hnenah harsa tak ih buai tak ih thawnginn a um lai le vansang lam ih a um ih minung dan ah beidong tak ih um caan ah i ko awla ka lo let ding ih thil ropi le maksak ka lo hmuh ding a si. Pathian hin ziangah saw a kawh cu a duh? Ko lo in teh a tuah mai lo. Cucu milai hi kannih phiatlan hmang kan si ruangah phiatlan takin hun ruahsak cun Pathian hi mawhthluk pangnak si. Asinain Jeremiah in Pathian a hun kawh ih a hun ṭah aw ih, "Aw Jehovah, i run aw law, i bawm aw law, nangmah lo cun," ti hun kawh ruangro ih mangbangza thil ropi le maksak hmuhter hi Pathian ih lungawinak si. Cumi ding cu tuihsun ni khalah nang le kei khal hi kan si ve. Saam nambat 50 siarnak 15nak ah mangbang nikhua le harsat tik caan ah i ko awla, ziang a ti, ka lo run ding. Cule nang in i sunloih ding. Na mang a bang ih na harsat caan tikah i ko aw, cule ka lo run in ka lo bawm ding. Nang in i sunloih ding. Aw, kan Pathian ih duhnak hi a kher mei lo. Pathian ih duhnak hi a ti kherkher a si lo. Ziangkim hi rualrem le ṭha tak ih mangbangza in dah Pathian ih a sinak na kawh tik ih a rung cangvai hi Pathian in nuam a ti ti kha dik takin hnaṭuan a duh rualrual in cumi kan zir in kan thei thei. Curuangah Pathian kawh hi kan hrangah a thupi tuk. Asile tuihsun ni ah na mang a bang caan le na harsat caan ah Pathian na ko, ka ko. A lo bawm ih in bawm asile na tuah sal dingmi cu ziang saw, na sunloih ding famte. A kutcak ruangah Pathian kha sunloih ih thil ropi le maksak in hmuhtermi ih ruangih amah Pathian sunloih le upat kha kannih pawl ih kan ti dingmi si. Duh, ziang kan ti ding ha, duham thil thu si hlah kho. Duham thil thu ruangih Pathian ih kawh hi hitawk ah cun kan rel duhmi si lo. Ziang a si khale na Pathian ka Pathian a sinak vekin na ko ka ko, cule anih in mangbangza thilmak thupawm ih a lo hmuhter hin in nuamter, cumi nomawknak cu Pathian in center in duh. Thil dang ih nomawknak si loin. Curuangah zumtu hrangah hihi a man a khung ih a sunglawi tuk ti khal na thei ka thei. Curuangah na tuah ih ka tuah ih na ti ka ti a si ahcun kan Pathian kha a cangvai ding tinak a si cu. Cumi dingah kan Pathian cu kan lam a hoi. Na aw a hngak, na kekar a lo hngak, na ka aan a lo hngak. Tu ah muangcang hlah, tuah aw, ti aw. Cumi cu na hmailam hrang a si. Pathian in in hmu in theih vekin minung ih ti, minung ih tuah hi tam takin pawng soisel ih soisel ding ci a si lo. Mah lawngte Pathian tel lo ih minung ih ti, minung ih tuah ti lawngte cu cang thei lo. Pathian duh lo zawng ih minung ih ti le minung ih tuah ti lawngte cu cang thei lo. A si, Pathian ih duhnak vek le Pathian ih hitawk ih thu in tiam vekin minung ih kan ti dingmi hi a um. Cucu tisa tinak si loin Pathian ih duhnak bangtuk ih minung in kan tuah, minung in ke kan kar a si le mangbangza ih Pathian kutcak hmuhter ding kha a tummi a si ti kha kan thei, kan hmu thei. Curuangah hi Pathian ih thu in tiammi hi kan sungza tein a tak ih kan hmansuak ih Pathian duhnak bangtuk ih a kutcak kan hmuh theinak ding in bawmtu a si dingah cohlang hram uh si. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.